lĕ sa amăng dôm kual tơnŏk phŭn, kơdơ̆ng kơ ayăt kơ anăm Việt Bắc. Thái Nguyên dŏ lĕ kual anăm tŏng krah kual anăm Đông Bắc. Pă amăng, nao rai hăng kual Đồng bằng Bắc Bộ. Thái Nguyên dưi hmâo yang pơdŏ brơi klă gah hơyŭ angin hăng glai tơnah. Kual anăm dưi lăng lĕ lu tơlơi dưi klă đah mơ̆ pơđĭ tui bruă pơtĕm pla. Pơ Đông Bắc, tơdah Quảng Ninh dưi laĭ lĕ kual anăm khoáng sản, Thái Nguyên kual tŏng krah phŭn čê dưi lăng lĕ phŭn hơdip phŭn mơ̆ng dôm rơnŭk anai. Kual tơnŏk kơdư prŏng, klă hiam, dưi pơbă pơjing rai kual tơnŏk pla čê pơkreng klip. Ba Thái Nguyên truh hăng anăn pơgrô hing ang, pă anăn tra hing ang. Phŭn lĕ dôm kual Tân Cương, Đồng Hỷ, Phú Lương, Đại Từ. Anih anăm hăng ană plơi pơ anai lĕ, tơlơi klă yom, ngă pơjing rai anăn iâu anăm čê. Mơ̆ng dôm phŭn čê kual tŏng krah tơha rơma, dưi jing dôm gơnam hữu cơ klă hơdjă. Ƀơi kual anăm pla čê Thái Nguyên, hlăk hmâo lu tơnŏk pla, kơi kĕp mơ̆ng phŭn čê kual anăm tŏng krah hơđăp hmâo, ngă pơjing rai dôm gơnam pơgrô tra, ba glaĭ dôm anŏ ƀâo phu gun phara kơ ñu. Nói đến tứ đại danh trà của Thái Nguyên thì trước hết Laĭ nao gah pă anăn tra hing ang kơ Thái Nguyên, jing blung hlâo, khŏm laĭ nao gah dôm anăm hmâo phŭn tra gun klă, sa lĕ kual anăm xã La Bằng, kơ kual Đại Từ, tal dua lĕ kual Đức Tranh, kơ kual Phú Lương, tal klâo lĕ čê Minh Lộc, kơ kual Đồng Hỷ, tal pă lĕ čê Tân Cương, kơ plơi prŏng Thái Nguyên ră anai. Anai lĕ pă anăn tra hing ang kơ tring Thái Nguyên. Dŏ dơ̆ng ƀơi sa amăng dôm tơnŏk ngă tra hing ang biă mă, lĕ tơnŏk pơjâo brơi gơnam mơ̆ng phŭn, gah gơnam pơgrô čê Tân Cương. Tân Cương hmâo glai tơnah lĕ tơlơi pơsĭt brơi truh pơ tơlơi jơman kơ čê Thái Nguyên. Phŭn djuai kơ dôm phŭn čê anăm tŏng krah, lĕ sa djuai čê gun hmâo, lĕ sa djuai čê gun hmâo, đeh rai mơ̆ng pơjeh, mơboh čê. Ƀing đah rơkơi plơi čê, gơñu ƀu kơnơ̆ng kơ mơñum tra, pơmưn tŏ gah tơlơi jơman rơ̆ kơ tra, samơ̆ tơlơi ruai mơ̆ng dôm phŭn čê anăm tŏng krah, gah hăng ƀing gơñu lĕ tơlơi yom prŏng, tơlơi ư ang. Ƀơi sa pơga čê, hmâo phŭn djuai kơ anăm tŏng krah, dưi lăng lĕ yua tŏ hơdră mă bruă hữu cơ yom klă. Anai phŭn lĕ tơlơi pơsĭt brơi truh pơ tơlơi klă jơman gun hmâo kơ čê Thái Nguyên. Amăng tal nao lăng ĕp jŭn anai pơ Thái Nguyên, khul nghiên cứu Trung tâm Quốc tế Nhiệt đới CIAT hmâo mông rai čuă kơdư čê kơ hợp tác xã Trung Du Tân Cương. CIAT hmâo mông rai čuă kơdư čê kơ hợp tác xã Trung Du Tân Cương. Pơ anai, dôm tơlơi pơsĭt ba rai, kar hăng sa tơlơi pơsĭt gah tơlơi yua ba glaĭ, amăng hơdră mă bruă hữu cơ, amăng tơnŏk mă bruă tui gun hơđăp. Ƀing gơmơi hlăk su suaih gah tơlơi klă kơjăp kơ tơlơi mă bruă hữu cơ, hăng mă bruă tui gun hơđăp ƀơi phŭn čê pơ Thái Nguyên. Ƀơi tơngan kâo lĕ rơnăng, ñu hmâo tơlơi yom prŏng, gum pơbrŭ brơi dôm čăt hữu cơ. Mơ̆ng anŭn, ngă pơjing rai kơ mơ̆k čem brơi phŭn čê, hrip tŏ hăng tơgŭ hơdip. Tơdah yap hăng tơlơi mă bruă đôč đač, tơlơi mă bruă hữu cơ, hăng mă bruă tui gun hơđăp klă kơjăp hloh. Samơ̆ mơñum tra, ƀu djơ̆ djŏp pô pă kơ thâo, đŏng lĕ mơnuih amăng plơi čê. Ƀuh tơm mơta mơnuih thâo yua tra, ăt lĕ khăi ƀuh. Ƀing gơmơi bưng dưi ƀuh ƀô̆ amăng sa tơnŏk gun juăt. Kar hăng phrâo thâo mơñum tra, hăng yua tra anai, sĭt nik lĕ sa tơlơi phara lu biă mă. Ƀơi kơpăn tra, pơlŏ, kơčŏk, get ia pơkŏng tra, tôm lăi rơđah brơi tơlơi ngă hơĭn, gah pô thâo yua tra anai. Ia pơiă, dưi tuh amăng pơlŏ kơčai, ƀôdah sañ, pioh lui đơi sĕt, brơi anŏ pơiă tơ 80 truh pơ 85 độ, mă tuh mŭt amăng pơlŏ tra. Čŏk tra ling rai, dưi yơr đĭ dŏ adŭng, tŭm tŏ dôm anŏ ƀâo hiam biă mă kơ tra. Dôm ia tra kơlơr pơñơk hŏng, kar hăng kơlơr kôm mơda, ƀâo phu ru thŭn, hmâo tơlơi jơman rơ̆, mih mih. Tơnŏk yua tră anai, ăt lĕ lơ̆m mông kơkuh lui kual čê Tân Cương, đah mơnao truh pơ dôm tơlơi pơmơ̆n phrâo. Mơ̆ng Tân Cương, ƀing gơmơi tŏ tui nao pơ čư̆ Tam Đảo, anăm Đại Từ, tơnŏk hmâo 300 hekta čê čer čar. Kual tơnŏk hmâo anăn La Bằng, hmư̆ kar hăng anăn đưm đă. Tui ƀing tha plơi, čê La Bằng đưm dih, lĕ mơ̆ng plơi čê Rừng Vân. Tơnŏk anai, hmâo dôm djuai mơnuih hơdip hrŏm, lĕ Dao, Tày, Nùng, Yuan, Cao Lan, Sán Chỉ. Samơ̆ kơnơ̆ng kơ hmâo ană plơi Yuan, Nùng, Dao, klep kơjăp hăng pơga čê, kar hăng ƀu dưi kơƀah amăng tơlơi hơdip kŏ glô kơ gơñu. Lĕ kual anăm dŏ gah ala tơkai čư̆ Tam Đảo, kar hăng sa pŏk pơnăng pơgăn, dưm dơ̆ brơi anŏ pơiă, brơi kual anăm čê La Bằng pơgreng glĭp rĭm thŭn. Ƀâo phu čê pơ anai, hmâo tơlơi ƀâo kơ glai rưng yom, phara hăng čê pơ tơnŏk pơkŏn. Hlâo ia gun hơđăp, hrŏm mơ̆ng tơkai čư̆ Tam Đảo. Với La Bằng của chúng tôi, cái thứ nhất là cái thổ nhưỡng, nó rất là giàu chất dinh dưỡng. Truh La Bằng kơ ƀing gơmơi, lĕ sa glai tơnah klă hiam biă mă. Thứ hai nữa là čê kơ ƀing gơmơi hmâo anŏ čơman glĭp, ñu giăm jĕ tơkai čư̆, yua anŭn lĕ pơngač yang hrơi ăt dưi hmâo čư̆ pơbring hĭ. Yua anŭn ngă brơi čê kơ ƀing gơmơi hmâo anŏ ƀâo phu gun phara, yap hăng dôm kual pơkŏn. Anŭn lĕ anŏ ƀâo hiam rơnang kơ sa djuai bơnga glai. Kơlơr ia čê kơ ƀing gơmơi sĭt yua anŭn jing rơđah hloh. Yua anŭn pơgreng kar hăng kơlơr ia hơni. Mơ̆ng gah hlâo Tam Đảo, pơbring brơi dôm kơdư čê, hăng kơnơ̆ng kơ hmâo glai tơnah, hăng pran jua kơ mơnuih, mă djơ̆ lĕ tơlơi ngă pơjing rai čê La Bằng hrơi anai. Tơbiă mơ̆ng Tam Đảo prŏng tơkrih, ƀing gơmơi rơbat nao pơ sa tơnŏk phrâo, kơ anih anăm phŭn hing ang gah tra. Đồng Hỷ, lĕ kual anăm hmâo glai tơnah, dưi pơgom hăng čư̆ pơtâo wơi Ngân Sơn, ring gah krong kâo. Anai lĕ tơnŏk hmâo phŭn djuai čê anăm tŏng krah gun hmâo, mơ̆ng dôm thŭn kŏ rơnŭk 100 thŭn tal 20. Djuai čê anăm tŏng krah đưm anai, yua glai tơnah kơ nông trường čê krong kâo git gai tơdơi anai. Tơdơi anŭn, dưi pơjao brơi kơ ƀing mơnuih mă bruă čê git gai mă bruă, pĕ yua. Tâm huyết của những người làm chè, chúng tôi đã Tơlơi pơsăn hơtai kơ ƀing mơnuih ngă čê, ƀing gơmơi dưi pơjing hợp tác xã, ƀing gơmơi hlăk kơñăm nao gah pla čê hữu cơ. Hợp tác xã pơƀut pla čê tứ nón, dưi pĕ mơ̆ng sa adŭk sa hla mơda, pĕ mơ̆ng mơguah ia ngom phrâo abih. Ră anai, dôm sang anŏ ngă čê, hmâo ba čê trung du, nao pla amăng công nghệ hữu cơ, ba glaĭ gơnam yua hơdjă, tơlơi klă jơman hơdjă hiam. Hăng tơlơi gun kơ anăm čê, hăng glai tơnah ring gah krong kâo, ană plơi kơ plơi čê Đồng Hỷ, pơsăn hơtai, pơjing anăn pơkrô čê, rơgao hloh kơ anăn, amăng kual anăm anăn čê hing ang. Kual tơnŏk tuč rơnuč, amăng hơdră rơbat tal anai, anŭn lĕ Khe Kŏk, djơ̆ hăng anăn kơ ñu, yua tŏng krah plơi hăng kơdư čê, lĕ sa boh glung rô glong, dưi pơphŭn mơ̆ng kŏ čư̆ duarơpăn tal, rô trŭn ba glaĭ ia grô brơi anăm čê. Dưi pơ anăn lĕ sa amăng pă anăn tra hing ang. Anăn kơ anăm tra, dưi pơ anăn tui anăn kơ Khe Kŏk, kơ anih anăm xã Tức Thanh, Phú Lương, Thái Nguyên. Plơi juăt ngă čê Khe Kŏk, hmâo phŭn djuai lĕ mơnuih mơ̆ng plơi Phú Xuyên, Hà Nội. Rai pơ anai, pơjing tơlơi mă bruă phrâo, tui tơlơi iâu pơtrŭt kơ Đảng. Thương hiệu tứ đại danh trà của Thái Nguyên phải kể đến bốn cái vùng đất. Đó là Đại Từ, đó là Anăn pơkrô tra Thái Nguyên hing ang, khŏm laĭ nao pă kual anăm hmâo Đại Từ, plơi prŏng Thái Nguyên, Phú Lương, Đồng Hỷ. Pơ anai, hmâo dôm tơnŏk pla čê hing ang, hăng hmâo gru grua dôm rơtuh thŭn anai. Ană mơnuih pơ anai, hmâo gru grua ngă čê hmâo kỹ thuật glông, đah mơ̆ng ngă pơjing rai dôm gơnam pơkrô klă hiam, bă blai tơlơi klă jơman kơ čê Thái Nguyên. của chè Thái Nguyên. Glaĭ pơ kual anăm tra dưi ba glaĭ dŭm tơlơi klă biă mă brơi kơ ƀing ta dưi lăng ĕp gah dŭm kual tơnŏk kơ yang pơtŏ brơi, ngă pơjing rai dŭm phŭn chè kual anăm tŏng krah truh pơ dŭm phŭn chè hữu cơ pơkơneng hơjă. Hơdră rơbat suh suaih găn gao dŭm kual anăm glai glo prŏng tơkrih, tơlơi ba glaĭ dŭm tơlơi akhan bă blai kơ lu tơlơi hleng hlang gah dŭm tơlơi ruai, gah tơlơi mă bruă hăng ană mơnuih. Tơlơi pơkŏm glaĭ anŭn ngă pơjing rai dŭm tơlơi ƀâo hiam, mih jơman tŏng krah adai lŏn kơ kual anăm tŏng krah, anăm kơpă anăn tra hing ang.